Ciao, sono Anna e questo è My Italian Circle. Our topic today is Don Pasquale by Gaetano Donizetti. In this video, I will describe the plot and characters and I will help you understand the Italian libretto of this opera buffa. Please subscribe to this channel and have a look at the previous episodes of this series, where I explain the language of 19th century Italian opera with the help of other great works. Now, cominciamo! Italian Opera Explained. Don Pasquale. It's all in the title, Don Pasquale. The whole story revolves around this elderly bachelor who clearly reminds of one of the main characters of the Italian Commedia dell'arte, Pantalone, the grumpy old fool. Donizetti composed this work in 1842, when he was at the height of his fame. Don Pasquale was an immediate success and is one of the most popular comic operas in Italian, together with another work by Donizetti, L'Elisir d'Amore, and of course Rossini's Il Barbiere di Siviglia. We have videos about both of these highly entertaining works, so check them out. La musica delicata, spontanea, d'una giocosa freschezza, curata in ogni particolare, e l'istrumentazione elegantissima e vivace fanno di quest'opera un vero gioiello del genere. Let's meet all the characters as they are described in the libretto, with plenty of old-fashioned colorful adjectives. Don Pasquale, vecchio celibatario, tagliato all'antica, economo, credulo, ostinato, buon uomo in fondo. Dottor Malatesta, uomo di ripiego, faceto, intraprendente, medico e amico di Don Pasquale e amicissimo di Ernesto, nipote di Don Pasquale, giovane entusiasta, amante corrisposto di Norina, giovane vedova, natura subita, impaziente di contraddizione, maschietta e affettuosa. The plot is quite simple. I will now describe it in slow Italian. Don Pasquale, un anziano possidente, si oppone al matrimonio tra il nipote Ernesto e la giovane vedova Norina. Dopo aver diseredato Ernesto, decide di sposarsi egli stesso con Sofronia, sorella del dottor Malatesta, bella siccome un angelo. Sofronia è in realtà la fidanzata di Ernesto, Norina, e il matrimonio di Don Pasquale è un inganno ideato dal dottor Malatesta. Subito dopo le false nozze, Sofronia Norina si dimostra caparbia e spendacciona e fa impazzire il povero Don Pasquale. Per salvare il suo patrimonio e indispettire la moglie, egli decide di riprendere con sé Ernesto e di lasciargli sposare Norina. A questo punto la beffa viene svelata e Don Pasquale, sollevato, accetta di buon grado la lezione ricevuta. The libretto of this comic work includes several romantic arias and many entertaining exchanges between the characters. I will now translate and explain a few excerpts. Bella siccome un angelo, in terra pellegrino, fresca siccome il giglio, tesa presul mattino, occhio che parla e ride, sguardo che il
incantador, sorriso incantator. Siccome is the combination of si, which means così, and come. Così come, as, like. Beautiful like an angel, fresh like a lily. Today siccome is no longer used with this meaning. It means since, because. Siccome insisti, ci andrò. Since you insist, I will go. Pellegrino, pilgrim. Here it's used as an adjective, meaning wandering, lost. Conquide is an old literary form of conquista, from the verb conquistare, to conquer. Here, Dottor Malatesta describes the virtues of his sister Sophronia, who is in fact Norina. Un fuoco insolito mi sento addosso, ormai resistere io più non posso, dell'età vecchia scorgo i malanni, mi sento giovine come a 20 anni. Foco is a poetic form of fuoco, fire. Here it means passion, energy. At the thought of getting married, Don Pasquale feels like a young man again and makes a fool of himself. Omai means ormai, by now. Ormai non posso più resistere. By now I can't resist any longer. Giovine means giovane, young. It's an old-fashioned spelling that can still be used in a humorous way. So anch'io una virtù magica di un guardatempi all'uomo, so anch'io come si bruciano i cuori a lento fuoco, ad un breve sorrisetto conosca anch'io l'effetto, o di menzognera lagrima, ad un subito languor. Guardo is an old form of sguardo, glance, look, but the related verb is guardare, to look, and not sguardare. Loco, cori and foco, which we saw above, are all poetic forms that omit the diphthong uo. Today we would say luogo, cuori, fuoco. Loco is close to the Latin root locus, which still emerges today in Italian and other languages, like the English location. Addoppi is raddoppi, from the verb raddoppiare, to double or redouble. You redouble life in me. Da presso combines da and presso, meaning near, close. Ernesto and Norina sing, I feel safe when you are near me. L'amore in tutto questo assai facil di trovarsi, me la dico presto presto, se vi piace ascolta, me ne scemo di cervello, chi sa moglia in vecchia età sì, a cercar col campanello, poi gli donne in quantità. Scemo literally means lacking, missing something, in this case lacking brain. Scemo di cervello. It's now used by itself to mean stupid. S'ammoglia is a contraction of si ammoglia. Ammogliarsi means prendere moglie, sposarsi, to find a wife, to marry.
Doglie is an old form of dolori, pains, troubles. Today it's only used for a woman's pain during labor, le doglie del parto. Come canta Norina, la morale della storia è chiara. Decidendo di sposarsi in tarda età, Don Pasquale ha ottenuto solo guai e dolori. L'amore tra Ernesto e Norina trionfa e l'opera termina con un lieto fine, lasciandoci forse un po' di compassione per il vecchio Don Pasquale. I hope you enjoyed this video and learned something new. On our website you can find quick reference guides on Italian classical music, opera and music terminology, and of course plenty of free resources to learn Italian. Alla prossima!